tsoom saib nej txhua leej txhua tus. Tag kis no ces kuv noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam phooj ywg, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, nej txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua, saum YouTube, Facebook na. Hnub no kuv dab neeg Hmoob tham tawm tshiab, yog los tham dab neeg saib sij huam, dab neeg tso poj ruam, zov tsov, txaus rhiab txaus ntshai kawg kiag rau peb tau mloog laug caij laug nyoog ua ke mus ib me pliag tom ntej no es kuj thov yaum coj caw nej tsoom niam tsoom txiv, nkauj muam phooj ywg sawv daws ho qee lub sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv mloog ua ke mus ib me pliag tom ntej no laug caij laug nyoog. Zaj xwm txheej dab neeg tsov no mas tshwm sim nyob rau roob kub twm Pas Nkoj na. Mas raws li zaj dab neeg no mas npawg Tsab koj muab tuaj rau kuv ua tus tham tso plhuav rau saum huab saum cua no rau koj thiab kuv thiab tsoom nkauj muam, tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke ces kuv yuav muab tham. Tej zaum yuav poob lo puav, yuav tshaj lo puav los koj ua npawg Tsab koj txhob xav li cas rau kuv thiab wb ho sib cog mloog ua ke mus yom. Lub caij nyoog thaum ntawd mas roob kub twm Pas Nkoj mas, roob kub twm no mas yog lub npe es hu tag nrho rau saum roob saud ho lub zos Pas Nkoj no mas nws nyob rau uas roob kub twm los mus rau puag tom no lawm. Mas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas uas xyoo 1986 87 ntawd ces neeg yeej uas los nyob coob lawm thiab na, tsiv qhov txhia qhov chaw los nyob coob rau hauv lawm. Es cov khiav tawm thaum tawg tsov tawg rog los khiav tawm lawm, tab sis thaum tej nom tej tswv daws tso tau lub teb chaws tawg tsov tawg rog ntawd, ho rov qab daws tso tau lub teb chaws ces neeg yeej rov qab los nyob uas tsiv qhov txhia qhov chaw rov los nyob coob lawm na, muaj li 200 yim rau hauv lawm. Ces zaj dab neeg no mas nws tshwm sim rau xyoo 1986 87 ntawd lawm na. Ces npawg Tsab koj zaj dab neeg no mas kuv muab tham ua kuv ntiag tug rau tom ntej no rau peb sawv daws mloog ua ke phwj kom tej niam tej txiv tsoom nkauj tsoom muam sawv daws thiaj nkag siab. Mas xws li lub zos Roob Qub Twm Pas Nkoj ntawd no mas thaum ntawd muaj tib txoj kev tuaj rau hauv nroog tuaj, tuaj rau sab Roob Qub Twm tom khaib qub tub rog Amelikas thiab Vaj Pov tod tuaj ces txoj kev tsheb ntawd mas lawv yeej pua av pua xuab zeb liab puag hauv nroog Nas Vab Nas Phees hauv Nplog hauv tuaj rau txog rau tod lawm, yeej ua muaj tshav nyob hoom rau tom es Roob Qub Twm tod. Ces sab Pas Nkoj tom no no mas lawv yeej muaj lawv ib txoj kev lav nqis rau hauv es Tiaj Ntxhw Tuag hauv es Nas Vab Nas Phees hauv. Thiab lub tsam thawj caij nyoog ntawd ces neeg los nyob txog li ib ob puas yim lawm ces lawv kuj ncaws kev laub thawb laib laub tuaj txog rau tom zos Roob Qub Twm tom no. Zos Pas Nkoj, pej xeem zos Pas Nkoj kuj ncaws kev laub thawb laub los cab nyuj cab nees, yuav nyuj yuav nees, yuav twm hauv nroog ces yeej cab los txog Roob Qub Twm tod los rau zos Pas Nkoj xwb na. Ces thaum ntawd mas neeg yeej tu nyuj tu twm, tu tsiaj tu txhu, tu tej uas qaib npua me es tej ntawd coob heev lawm thiab. Tab sis lub caij nyoog ntawd mas hav zoov tseem loj heev, nyaj liab cuam sawv ntxov tsees ces yeej kaus nplawg ntia tej qab vaj tsib taug ho nas liab, nas lwm yam nas ces yeej tshe, nas txheeb nas liab ces tshe tig tig tog tog tej ntug zoov ze ze qab vaj tsib taug ntawd xwb. Ho kev nrhiav noj nrhiav haus ces yeej nrhiav tsis nyuaj li. Twb tseem noj tsis tau tau txog tej pas qhaub, tej ntses qav hauv tej kwj deg kwj ha li, tsuas yog noj cov tsiaj nruab nrag, xuas phom kev pais tua tsiaj nruab nrag noj xwb. Lub caij nyoog ntawd ces sawv daws yeej muaj phom keb, muaj phom Hmoob, muaj phom koos luam, nom tswv Nplog muab tuaj rau pej xeem Hmoob roob kub twm Hmoob Pas Nkoj ntawd zov zej zov zos lawm. Ces mos txwv mas yeej liam tua li ces yeej luj thaj coj pes tshoob nas lauj, tshoob liab lauj, tshoob tua tej tsiaj npua teb lauj, kauv lauj, sai ntawd coj los noj hauv vaj hauv tsev tsis tshaib tsis nqhis hlo li na. Ces muaj ib hnub mas lawv txawm mus ua ntoo mab qus na, lawv xya yim cuaj leej kwv tij kwv npawg lawv pais ua ntoo mab qus, yog uas Hmoob zos nrab ntawd thiab uas lawv lub zos tsiv los tshiab hu ua zos Dej Liab no nyob rau tus dej Pas Nkoj ntawd sab tid. Lawv sib yaum mus ua ntoo mab qus tuaj rau sab roob Kuj Yem, rau sab uas roob Lawb Dab sab tom no mus rau sab taw Koom Khoj pem. Lawv mus ua ntoo roob siab, lawv hu ua ntoo, lub caij ntawd mas cov ntoo maib kej xab nam ntawd mas nrov nrov npe kawg na, tau nqi thiab nrov npe kawg. Lawv mus ua los muag rau laus pav Suav thiab laus pav Nyab Laj, rau lwm lwm yam uas laus pav tuaj yuav na. Ces lawv xya yim cuaj kaum leej kwv tij kwv npawg ntawd, zos Dej Liab thiab zos nrab ntawd lawv txawm tuaj mus ua ntoo mab qus thiab lawv qhov tseem ceeb ces yeej yog ua ntoo mab qus xwb ces yeej nqa phom keb los nqa uas cov koos luam nrog lawv tuaj ces yeej nqa phom koos luam tua nyaj liab cuam tau noj lauj, ho cov phom keb ces tua nas liab nas txheeb, tua nploos tua tsaug los noj ua ntoo tau los muag rau es laus pav. Mas lawv mus ib ntsug twg los mas yeej ua tau cov ntoo dub maib kej xab nam ntoo rog ntawd, ntoo rog ntoo roob siab roob qis ntawd laib ntau kawg kiag. Lub caij ntawd mas tseem muaj ntau heev, nrov koob nrov npe cov ntoo ntawd kawg kiag li. Ces pab kwv tij kwv npawg kaum leej ntawd lawv mus laij hav zoov los ces lawv lub sij hawm ntawd mas uas tej nyuj tej twm ces yeej tseem tso rau tej hav nras xwb, yeej ua teb tsis tau ntau li na. Teb ces yeej ua qhov me ntsis teb qab vaj tsib taug xwb ces tauj nqeeb ces yeej tsis tau ciaj ntau na. Ces nyuj twm ces yeej noj raws tej hav nras hav thuv xwb mas, hav thuv mas loj heev, luaj kas tham liab loj rau kas tham liab, tej ntoo maib teb maib dum, lawv hais tias maib teb hauj no mas koj ntov tau tej tus vau rau tom tej teb mas ib tug sawv sab nraud ib tug sawv sab pem tsis pom na, ntoo mas loj tiag tiag lub caij ntawd. Ces lawv mus laij ua mab qus los ces ua ntoo mab qus thaum ntawd mas lawv muab cov ntoo ntawd hu ntoo mab qus thiab ntoo rog ntoo maib kej xab nam. Lawv laij ua los ces lawv laij ib leeg ib nra ntoo thiab yeej ev laib ib leeg uas nqaij nruab nrag qhov me ntsis los ces lawv los rau sab uas taw Koom Khoj ntawd yeej muaj ib txoj kev lav los mus tshuam rau uas tom Thooj Kuas. Thooj Kuas no mas lawv lus Nplog mas hu ua Thooj Kuas no tab sis mas lus Hmoob mas hu ua Nras Muas Lwj. Los tshwm rau tod ces txawm pom ib tug es tsiaj pos tom cov Hmoob es zos nrab ntawd ib tug nyuj na, tus phaw nyuj thaj tsam li 3 xyoos 4 xyoos ntawd yeej loj thiab os. Lub caij ntawd mas muaj muaj zaub ces nyuj 3 xyoos 4 xyoos ces yeej loj kawg na. Ces tom luag mus noj rau ntawm ntug nras ces ntxim li hnov lawv los ces txawm muab tso tseg lawm ces khiav lawm os. Lawv coob coob ces yeej sib tham hij hij huaj huaj liab, laib ntoo mab qus laib uas nqaij nruab nrag ntau ntau thiab ces muaj muaj siab ces coob tus ces sib tham nrov tse los mus xwb ces ntxim yog tus tsiaj pos ntawd hnov lawv ces txawm khiav lawm. Ces lawv los ces lawv los raws txoj kev ntug nras ntawd los mus ces lawv los pom. Pom ces lawv los saib no, tus hneev tsiaj pos tom tus nyuj ntawd mas hneev loj li loj na, hneev ib xib nrhab, ntxim kab li tias muab ntim txaij tuaj mus khwb mas yeej ua khwb tsis tas tus hneev. Ces lawv txawm sib tham tias peb mus tom tsev tso, peb mus sib sab laj thiab sib tham tso, li cas los txaus zov los peb tuaj chaw zov, ho yog tias tsis txaus zov los peb tuaj tso poj ruam zov xwb no. Poj ruam no mas kom neeg nkag siab tias yog nplaum thiab mee xwb no mas tso caws nplaum thiab caws mee rau xwb. Ces lawv mus rau tom tsev ces pab kwv tij Dej Liab los tshiab lawv txawm pais rau lawv zos Dej Liab los tshiab, ho pab kwv tij zos nrab ces lawv pais rau zos nrab lawm. Ces npawg Tsab mas npawg Tsab nyob rau zos Dej Liab los tshiab na, lawv tsiv los tshiab los caum zos nrab zos Pas Nkoj ntawd nyob ua ke rau ntawd. Ces lawv noj los txog lawv txawm kom poj niam me nyuam ua tshais lawv noj tag ces lawv mam li ua sib hu ces lawv mam li tuaj mus sib tham rau tim npawg Tsab tsev ces lawv sib tham ces lawv tias yuav tuaj mus ua chaw zov los yuav ua tuaj tso poj ruam zov no ces xuam coob mas lawv tias cia tuaj tso poj ruam zov xwb. Yog tias yus tuaj mus zov no mas ua chaw zov no mas yeej hnov tej laus hais dab neeg ua ntu zus los mus thiab yeej pom kiag ntawm qhov muag los tias yus tuaj mus ua chaw zov mas nim no poj ntxoog los soj pom yus ces poj ntxoog mus qhia rau ua tsov ces tsov tseem txia ua yus tej uas kwv tej tij los tej niam tej txiv tuaj hu yus ces uas tuaj ua dab mooj yus thiab ces kom yus nqis ces muab yus tom tau thiab. Mas txhob pais zov, peb pais tso poj ruam zov xwb yuav zoo dua no. Ces lawv txawm tuaj, lawv xuam coob pom zoo tias tso poj ruam zov ces lawv txawm tuaj tso poj ruam zov. Lawv nqa ib lub mee tuaj caws rau, caws mee rau ntawm tus nyuj ntawd ces lawv caws tag ces yeej ua tsaus ntuj kiag thiab na, rau qhov tias lawv sawv ntxov los hav zoov los txog tod ces yeej yog thaj tsam li 9 moos 10 moos ces lawv los noj tshais tas npaj sib tham tas ces lawv tuaj txog ces yeej lig lawm. Ces lawv tso poj ruam zov tas ces lawv los txog tsev ces yeej tsaus ntuj ces npaj da dej noj hmo tej ces pw. Tiam sis mas tso poj ruam zov tsiaj pos li ntawd ces cov tswv tso poj ruam zov tsiaj pos ntawd ces yeej tsis tsaug zog li thiab na. Cov nyob rau zos Dej Liab neeg los tshiab ntawd ces yeej zaum sib tham ib me pliag mam pais pw lawm thiab ho. Cov nyob rau sab zos nrab los yeej ua mus zaum sib tham ib me pliag mam mus pw thiab, tab sis pw ces tej tus tsaug zog los tej tus yeej tsis tsaug zog li os. Ces ib chim thaj tsam li 10 moo ha 11 moo ntawd ces lawv tus ruam nyob puag tom ntug nras tod nthe na, tooj no npaum nkaus li ib teg mos txwv phom loj ntag, nthe nrov kawg no xa hav yees lug av deeg daws tuaj ti nkaus ntawm zej zog ntawd ntag. Ces cov tim zos nrab los lawv yeej sawv ris rws los sib tham tias peb tus ruam nthe lauj, tej zaum yeej yuav khw xwm lauj no na. Ho cov uas npawg Tsab lawv cov tim lawv zos tshiab zos Dej Liab tid los lawv yeej sawv ris rws los sib tham tias peb tus poj ruam nthe tom ntug nras tod tuaj lauj, tej zaum mas yeej yuav khw xwm li na. Tag kis ces kav tsij npaj aub pha thiab npaj phom Hmoob los phom uas koom luam, ces peb mus saib saib uas puas khw xwb os. Mas mus ntawm zos ntawd rau tom qhov chaw uas lawv tso poj ruam tod mas yeej uas tsis deb na, mus li ib xuab moos xwb. Mus ib xuab moos xwb ces mus rau tej nras hav thuv loj loj nrov qev lawm xyoob ntoo uas qab kev qaum kev ces nrov qev xwb. Me ntoo maib teb hauj lawv pheej hais nas ntab ntawd na, nas ntab ntawd mas Nplog muab hu ua maib teb hauj. Tej ntoo qab kev qaum kev ntawd mas loj heev, lub tsam thawj ntawd ho thuv mas ob puag peb puag thiaj tag, thuv loj tiag tiag. Ces pom kev nyaj liab cuam los kaus nplawg ntia, nas noog los tshe, yawm zaws tej qab vaj tsib taug, kauv los tshe tshe ho huam quaj xya yim cuaj suab tim tej tsag tej roob tuaj, yij cuav laim yij, kob kum los kaus zom zaws, quaj zom zaws ntawm tej qab vaj tsib taug tuaj ces lawv tej poj niam me nyuam sawv los ua tshais lawv noj tag ces lawv mam npaj aub pha na, mam npaj aub pha, mam npaj riam npaj phom ces uas yeej lig lig lawm mam mus, yuav mus saib tej nyuag tsiaj es tso poj ruam zov tej tsiaj ntawd mas yeej tsis zoo mus ntxov li thiab rau qhov tias tej tsiaj ntawd mas yog tsiaj tsis nyaum na. Ces twb xya yim cuaj kaum moo ces lawv mam mus ces lawv mus no coj ib co aub pha ib co niag aub es no ua li lawv hais aub noj quav aub raws kev ntawd no mas, cov aub pha mas yeej khi saw hlau nraim xwb tsis tso li os. Txog chaw caum nqaij tej mas lawv mam tso xwb. Ces lawv mus dhau tus nas kua uas tus lawv hais thooj kua ntawd, tus dej nas kua ntawd rau tod ces lawv yeej hnov uas suab poj ntxoog los nyiav li loo li loo na, li no, uas tom qhov lawv tso poj ruam zov tus nyuj ntawd. Ces tag sawv daws yeej paub hais tias cov suab ntawd mas yuav tsum yog suab poj ntxoog nyiav li. Tiam sis mas muaj cov niag nyuam aub ruam, aub noj quav ntawd txawm nkag qab ke qaum kev caum npes nka ces tsem ib ib awj ces ntxim yog uas poj ntxoog hnov na, poj ntxoog hnov ces poj ntxoog txawm, suab txawm ntsiag tag lawm. Ntxim poj ntxoog hnov aub tsem ces poj ntxoog paub tias Hmoob tuaj lauj no na, ces poj ntxoog khiav lawm na. Ces lawv mus txog tsis deb ces lawv xam ces ua yuav, lawv tus ruam nthe tas ces lawv mus txog tsis deb lawv xam no, ntog tib yawg txaij nraug kha ho loj li loj na, loj li loj luaj nkaus ncaim nees li uas tej laus hais hais na, luaj nkaus tib tug ncaim nees loj li loj. Lawv mus txog ces lawv muab ntsuas kiag na, lawv muab ntsuas kiag nram tus kwv tw mus rau pem lub qhov ncauj kaus sib dhos daws ntawd ces muaj cuaj tshim nkaus na. Mas laus pav, tus laus pav nplooj suab loj li loj. Ces lawv cov aub ces ib co mas tsim tsem ho ib co ces pos tw nthoob xwb, ib co cov aub pha ntawd. Cov uas nyiam nyiam caum dai caum tej yam tsiaj pos ntawd los mus ces cov ntawd kuj pais tsem tsem thiab ho. Ib co ces pos tw nthoob ho cov nyuam aub ces yeej tsis kam los txav ti li na, cov nyuam aub noj quav tsis tsem npes nkai poj ntxoog khiav ntawd lawm na. Ces lawv muab ua luas tawv tsuag tsuag ces muab daim tawv coj los ziab tib daim me daj rhuv zoo nkauj li zoo nkauj. Ces lawv mam muab kauv zoo zoo ntsaws rau hauv hnab ho cov txha ces lawv coj los ziab tib co me daj nruv xwb ces tej txhib taub hau tej kaus ntawd ces lawv muab ziab daj nruv cia ces cov nqaij ces muab los faib rau lawv 10 leej kwv tij kwv npawg ntawd qha, muab qha tib co nqaij daj rhuv liab plaim tau noj xwb na. Raws li npawg Tsab tham rau kuv. Ces lawv ua tau tus tsiaj ntawd los noj thiab lawv coj pes muag rau laus pav mas lub tsam thawj caij nyoog ntawd mas ua raws li npawg Tsab tham mas lawv yeej tau nyiaj ntau kawg kiag no na, tau nyiaj ntau kawg kiag. Mas nyob li lub caij nyoog tsam thawj ntawd mas tej tsiaj nruab nrag ntawd mas coob heev, neeg nyuam qhuav los nyob tsawg tsawg xwb mas laij noj laij haus mas laij tsis tau deb hlo li, laij ze ze ntawm tej qab vaj tsib taug xwb ces koj xav tua yam tsiaj twg los yeej tau tua li. Nas liab mus rau tej tsiaj me ntawd ces tsis xav tua, tua txij tus kauv tus muas lwj tus sai nploos tsaug rau saud xwb. Rau qhov tias hav zoov tseem loj heev, tej tsiaj qus ntawd los tseem coob heev. Xuam ntau ces coj cov aub pha ntawd pais caum cov npua teb thiab cov mos lwj coj los noj xwb. Mas lub caij nyoog ntawd mas zos Roob Qub Twm Pas Nkoj mas nrhiav noj tsis nyuaj hlo li na. Ces ua tom qab no neeg tsiv qhov ub qhov no los nyob ces niaj hnub nim no es kuv nyob no ces kuv ho los nrog lawv nyob no ces tsiaj nruab nrag ces nrhiav noj nyuaj kawg kiag lawm. Ho tej xyoob tej ntoo ces tej niam txiv laj mej pej xeem muab kaw coj pais muag rau es mab rau Suav tag. Niaj hnub nim no ces ciaj quav poj kawg kiag li lauj, tsis zoo li ntuj thaum ub lauj. Ces kuv piav zaj xwm txheej dab neeg sab sij huam no ces luv luv los xaus li no xwb thiab. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg nej txhua txhua leej txhua tus los mloog no los ho los pab niam tiv tas los pab txhawb nqa thiab. Kuv mam ho yuav mus piav zaj tshiab tom ntej no saib keeb kwm li cas kuv ho tau khiav los nyob rau Roob Qub Twm nrog Hmoob Pas Nkoj nyob ua ke thiab na. Mas xwm txheej tshwm sim dab tso nyob rau zos Pas Nkoj Roob Qub Twm ntawd mas tseem tshuav ntau heev na. Tham mas zaj twg los zaj tshiab rau hauv no xwb, kuv tseem muab tham ua ntu zus rau hauv no. Nej ho los pab mloog thiab pab txhawb nqa kuv dab neeg Hmoob Muas tawm tshiab thiab. Kuv kuj ua tsaug rau nej, nej ho los pab tiv tas, ho los pab nias lub tswb nias tsa tus ntiv tes rau kuv thiab, kuv yuav ua nej tsaug na. Es peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab rau daim tshiab rau hnub tshiab na. Kom nej mloog tag los kom sawv daws noj qab nyob zoo xwb na.